aventurons-nous au cœur d'une immense forêt. Là, au milieu des bruissements d'oiseaux, où le soleil perce à peine la canopée, se cache un étrange petit arbrisseau. On le dit triste, on le dit différent. Trop sensible, il tente simplement de se faire oublier. Car certains se moquent, d'autres sont méfiants. Mais la belle saison qui s'annonce promet de tout bouleverser. Le printemps arrive, fini la neige, fini le froid, fini le givre. Maître Écureuil donne l'alerte, fait sonner les timbales. Partout pointent les bourgeons, s'étirent les fleurs, brillent les pétales. Tous les jeunes arbres se préparent pour leur nom d'adulte, impatients et excités. Vieux Chêne va ce matin tous les nommer. Petit arbrisseau a beau se cacher derrière plus grand que lui, il se retrouve au milieu de la cohue et du bruit. Silence ! Enfin, la désignation commence. Vieux Chêne observe les fleurs, compare les couleurs, attentif à leur beauté. Le moment est important. Il scelle la place de chaque arbre dans la forêt. Une grappe de fleurs joufflues qui éclate comme un soleil bien jaune, tu seras châtaignier. Voyons voir de belles fleurs au cœur rouge vif, tu seras pommier. Mille fleurs roses, bienvenue à toi, cerisier. Et ainsi de suite, jusqu'au petit arbrisseau aux drôles de couleurs. Alors, qu'avons-nous là? De bien étranges feuilles, un tronc aussi sombre que la nuit. Parole de vieux chêne, tu es unique, mon ami. En attendant que s'éclaircisse ce mystère, je vais te donner un nom qui, je l'espère, sera provisoire. Tu seras l'arbre sans nom. Sous le choc, l'arbre sans nom perd 1, 2, 3 pétales. Il s'échappe comme autant de larmes pâles. L'arbre sans nom pleure. Pommier, châtaignier et cerisier chantonnent en chœur. L'arbre sans nom, pas de kiwi, pas de marron. L'arbre sans nom n'a pas de fruits, n'a pas de nom. Rire et piaillement se font entendre. L'arbre sans nom sent son cœur se fendre. À quoi tu sers? Tu n'importes rien à la forêt. Vieux chêne, vraiment très contrarié, gronde les casse-pieds. Passent les saisons, passent les désignations. L'arbre sans nom fait de gros efforts. Sa ramure prend de l'ampleur, son feuillage se colore. Mais ses fleurs, inodores et diaphanes, finissent par tomber lorsqu'elles fanent. Vieux chêne guette avec une patience infinie. Mais jamais l'arbre sans nom ne donne de fruits. Piégé dans une solitude trop grande pour lui, l'arbre sans nom, discret et silencieux, envoie chaque nuit, et sans un bruit, le plus secret de ses vœux. Peut-être a-t-il été entendu, car entre les feuilles se glissent quelques notes perdues. Souffle, souffle le vent, emporte avec toi les souhaits de mon enfant. Brise le cercle de la fatalité, je te l'ordonne, je suis forêt.